ma kitab kore ge bu padhaw ada chi एकता में बल है, ninta bu lel dai tana chi एकता में कितना बल है। Ondo to 94 te nen denga kepenga suru kina ale nta Kunugura atu re. Ar do nikan baba kodo kale her tai kina. Ar desi baba gele her, desi baba do 5-1 inchi jo hobawa. Jam inka inka te muda muda te le lel ked do nina double te double hoba ure tana. Kundubera atu re कई वर्षों te लगभग 20 साल ayare te nelekan बुजुर्ग ko etoto le ente tisingo nina aleya atu reya ekta reya mendo parichai tana ente nina ale esu ayare te le denga depenga tana ente nina gele lelo tan geya sabil le denga depenga tan geya. Indo American hybrid le roa leda. 17 number tana nena nen baba tana. Na esu kam samay re hoba tana. Ando na member esu adhik matra re esu bani hoba ena, ando gama ko esu bani hoba ena chalte esu bani hoba ena. Johar ge sabin juri ko, tesin ling huju kene Kundubera hatu, Panchayat Tekora, Sadar Chaibasa, Paschim Singhbhum, Jharkhand. Edo tesin ne video bu nel ko tana okon ko chi imin inka sangya kane te abu nen kundi re baba ko ir tene. Inka chirglo tana chi ninta re porob chi chikina chi chilka sangar tan leka nel rena tana ko. Endo nel ko tana bone ko na te do bano 20 sal ayare te nelkai ko dinga depenga tana. Ando nelka dinga kente ge sabin samay bugi lekate hatur ko paiti tene. Ano camera mission se mede tape, nimin pe giu sama camera. Tising ne sida tasbir jinen camera bu nel ko tana. Endo esu se esu pure adhik sankhya re neko baba ko ir tene, lagbhag 300 ki sankhya re baba ko ir tana. Endo na nentara bu leleya. Endo mendo hoa bag do musing tege chabawa. Niya esu bugi lekate ko paidi tene chi abu nen re jan jitan muliye ko achi nala karcha ka howana, sirf mandi utu jom nu ke tege ding mandi jom ke te ko paidi tene neko. Esu bani lekate aya tilik ko taike nawa inka ge mena ka ando nena nelka ge abu sabin hatu hatur nelka hoban te dorkar ando bu depenga te dorkar. China je sabin bu kaji che abu ho ko bu depenga chi ek tana bu menia mendo nen hatu ita abu sabin hature bu eton te dorkara. Abu nen video ko ain chirlet ne tising abu nia nen video kabu nela, ando abu do pure te pure susun dureng video okon ko chamcha hero ko video ko bu lela. Ena mente agar nen video ko bu leleya chen sabin reporter ko juin te kundi reya sabin samasya re abu ko udube bu ona. Endo abu man ho ko do chikeya bu na do eta eta film kore bu chakata kana, ar kaje abu samaj re kabu paiti. Ar landa tana kenya uri. Tising ne mendo imin marang kundi nele tana bune nelo tana sidi tasbir re, imin marang kundi sirf 20 minute bhitar re ko chaba keda. Nel ko tan ge abuna neko niting ita kundi ando dusra ita kundi ir te ko seno tana. Sida bu nel dai ko tana neko imin inka sankhya re baba ko ir tana chi imin inka rasa tiglo tana chi. Tising ako nel ke ko ta alinyo imin inka rasa ling adai tana chi alinyo nen camera chanab re bake te kundi kore unguren ge sukuling tene. Chi nelka nen nimin nelka sange kene te baba ere to chimin rasa ando. Pahli bar aling ling nel ko tana 2018 ling ayum le tai kena chi Lumjuri ando nenpar nenpar jana re inka ko iriya mente, ando ko depenga mente, ando tekin to mer na te nel ko tana, ando apu nel dai ko tana, chi chimin sange te ko ere tana, ando chimin iming sange re chimin paiti hobo tana, ando tising inka bulle tana agar mendo hoa kundi to ek din re, matlab, mi singer ge pure chaba re na. Karib bu abu nel ko tana usi tasvir re 300 se zyada sankhya re mena ko, ando kuch enpa ko ran ko nel dai ko tana, chhot papa ko beta kana. Na torpa re okon ando eta kundi ko area. Nen miteng na nen kundri bu nelko tana chi inpa sangar tan leka. Ha, ni miteng nen miteng bu letan to ekdom inka chirlo tana chi chikina ninta re sona chandi adakana namtan leka. Ni miteng esu pura ko paikeda ando ne basiam singi ko hobaen geya. Endo ni miteng ne kon ko dieng ko nutre bu nel dei ko tana ko japa ko ruke kat geya. Ando kon ko mandi jom ko mandi ko jom tana inpa re. Ni miteng ko dieng bu letana. Alinga lutum Lalita Purti, hatu Kundubeda, panchayat Tekra atu. Samu ria lutum do Gulanchiba. 10 samu mina, 10 samu ite aling neko didi teko ling jagarat kua chi abu ayar te helka bu paiti re esu pure dinga de pinga abu ando nala era ko kako namua, nala era ko namu re esu pure mehnat lagaua, puisa ko lagaua, endo abu bu dinga de pinga re do kam 1 rupiya puisa te reo, chi 2 rupiya puisa te reo, abu dinga de pinga mente ling jagar ket ko te abu tising Prakash Purti tikinge baba bu le ire tana. Nenka dieng dasi ko ge nu ba kete ale le paiti tana le. Mina liya 300 se jyada se sankhya mina liya. Abu sankhya ko do. Nika ge aling kaji kete ling imien ge ling jagari. Esu pura BTM. Sabin Kumar, aling Prakash Purti tikin paete, ando alinge hatu Kundubeda, panchayat Tekra atu, ando prakhand Sadar, jila Paschimi Singhbhum, Jharkhand, ando nen ale hatu re, Kundubeda hatu re, kahi barso ete lagbhag 20 sal le ayare te nelekan bujurg ko eto le ente tisingo nena alia hatu ria ekta ria mendo parichaya tena ente nena ale esu ayare te le dinga depinga tena ente nena gele lelo tan geya, sabil le dinga depinga tan geya. Ente ondo ge tamam jo YouTube channel leltan ko tae tele ardas tena chi ako neleka ge ako apna apna hatu re neleka ge ekjutta ke saath re ondo ako neleka ge ko paiti ka nena ge aling paete sandesh ling ema ko tena. Ondo nena nenre koi majduri ka lagawa, bas apna apna waete tising mendowa iro redo gapa mendowa irowa, inka ge nena mendo dinga depinga le dinga depinga tana. Ina mente tamam jo sabil kisan bhai ko taete juhar guari ubaw tana chi sabin apna apna hatu re neleka ge bu depinga redo kheti bari esu bugi lekate bu chas bas daiye ondo irtan kore jahan lekan taklif ko kabu bawa. Ina mente mar imiong ge jagar kete mar aling paete ondom se juhar. Prakash ji, abena BTM. Johar ge sanam saga ko YouTube channel ko. Ete mar aling paete Mangal Singh Purti, Kirsak Mitra, Kundubeda hatu, Tekra atu panchayat, Sadar Prakhand Chaibasa, Paschim Singhbhum. Ete aling Kirsak Mitra rup re ente re esu bari paiti chalaw kana, nen bar ale Indo American hybrid le roalda. 17 number tana nen baba tana. Na esu kam samay re hobaw tana. Ando na nen bar esu adik matra re esu bani hobaena, ando gama ko esu bani hobaen chalte esu bani hobaena. Ente 17 number ektu mina, ondo hybrid re, ente ondo mendo mina 22 number. Esu kam samay re 22 number baba chitan baba kundi re esu bani te hobawa. Ente ale nen bar esu bani hobaena, ondo nen bar ale ir chi lagid ale are te esu bani dinga depinga chalaw kana. Ente kam se kam 150 sankhya re hatu ren ko sabin dinga lagid ko ola kana. Ente har ek sal ale nika ge jaw sirma dinga depinga chalawa. Ente nika ge esu bani hobawa, ondo ale prayas mina chi sabin hybrid agar nika ge ar par roawa. Endo hybrid agar मान लीजिए bu roaya, Indo American 17 number ya to 22 number ro, nena gama etro daiye ondo rog chamta mina bani daiye, ente agar jab jaya mente sabin nika bu roaya do, esu pure bani ge hobawa ondo, ar nena ge nen baba re ge desi baba le roaya tan do, esu kam ge hobawa, 5-6 kanchi hobawa, ondo nena ge hybrid le roa ke do double hobawa tana. Ente sabin bu lel daiye ondo na hatu ren ko sabin ko biswas ena chi na Indo American china tana ondo hybrid chilke hobawa tana. Ente na vaigyanik kheti dwara na chalaw tana sabin eko ente ale Kirsak Mitra ko paete na ge ale prachar hobawa tana chi hybrid ko roa re esu double hobawa tana phaida ondo nena re munafaa abu Chaibasa LAMPS re le akaringe, nen re LAMPS re akaringe re kam se kam 20 rupiya, 22.5 rupiya aspas namo nen re rate parsi kilo, ondo nen re rate namo tana, ondo esu bani nen re munafaa kam se kam sal re मेडो किसान कम से कम 3 लाख, 2.5 लाख से आसपास होबाओ तना, नरे मुनाफा होबाओ तना। तो ओंडो देंगा देपिंगा एसु बढ़िया चलाओ कना, ओंडो पैसा अरपा बढ़िया के सेन तना। ठीक है। जोहार, आइंग संध्या रानी पूर्ति, ग्राम कुंदुबेड़ा, पंचायत टेकराहातु। अले ना पे लेले तन गिया निन्ता अरे बाबा ईर पार्टी चलाओ कना। अले निना एसु मुनु समय ते, बुजुर्ग को समय ते को एतो तुड़ लिया ची देंगा दिपिंगा मेना एन हातु रे दो, एन्दो ना एन साबिल को देंगा दिपिंगा ते बाबा ले ईर इरिये। ओंडो इंका गे साबिल को को देंगा दिपिंगा, अले ना तिसिंग को देंगा ले तन दो, अले इटा को एन मुसिंग, इटा मुसिंग ले देंगा इरे को। ना अबु बु लेल दई, समा किते पर गे बु पढ़ावा डा ची एकता में बल है। निन्ता अबु लेल दई तना ची एकता में कितना बल है। ओंडो ना नेन हो को एसु बढ़िया ले मिनार ना ले आले हातु रे, ची जाना हुबाओ रो, गोने गिरांग जान, बला बुंदु, नेन बाबा ईर पार्टी, जा समय रो, हो को दिंगा लगिड एसु को तत्पर गे को तइने, ओंडो इंका गे दूर करा हुनंग अबु दो, हो समाज रे दो, अबु एनरे नंग अयरपा अबु बढ़ावा। सबिन हो कोवा तरक्की, अगर संगी ते बु help के कोई ते बु दिंगा के कोई ते बु आगे बु बढ़ावा ची दई कोवा, एन्दो एसु बढ़िया अबु ए लगिड गे बाबा, ओंडो अबु समाज गे विकसित हुआ। ना अले, अलिया बुजुर्ग को को एतो तु लिया, ची निका दिंगा दिपिंगा, आपे ओपे एतो एपे, आपे ओंडो आले निनाले अगली पीढ़ी को ले एतो कती आले नाम तना, होन को मरंग को साबिल को, एसु तत्पर मिना को आइना को, होन को सीख इमा को लगिड ची, अबु नेन हातु सही रे, एकता गे बु तइने, ओंडो काबु बपगिया नेन एकता, ओंडो निना ना चिलके चलावा कना निन तारे नेन, दिंगा दिपिंगा अयरपा इंका गे बु बढ़ावया, मर एन संदेश गे एम केते, सबेन मन को आपे, ओंडो मिसा आइना जोहार। एसु एसु BPM। तिसिंग बाबा इरते रे जू कन रे चिलके चिरगलो ओतना ओंडो निमिन संगे रे इरते रे अबेन चिलके बेन अदाय तना मा जोका जगह रका बेन अले दर्शक को। बाबा ईर दिपिंगा होबाओ तना एसु साले ते नेन पार्टी दो शुरू किने। 1994 ते नेन देंगा दिपिंगा शुरू किना अले नितार कुंदुबड़ा अतु रे। आर दो निकान बाबा को दो काले हेर तई किना। नेन आर दो देसी बाबा गे ले हेर, देसी बाबा दो 5 1 इंची जोंग होबावा। चाम इनका इनका ते मेड़ो मेड़ो ते ले लेल के दो निना डबल ते डबल होबाव रे ओतना। एन्दो नेनेम सबकत बाबा गे दे नेन को। या नेनेम बाबा गे ने। निना गे एन्दो लेलता तना निमिन होबाव तना जमे तारो का चबाव तना का करो तना। ने ना को गे ने। एन्दो इतना दो लेलता साबिल प्राय प्राय हातु दो साबिल नेन बाबा गे ले चास ना ले दो। चिन कम दा तरो ची कम बाबा ई गामा तरो होबाव तन गे ने। ते लेलता दो रासा कड़ो जुड़ी जुड़ी नेलका सुन्नी बेर रुई बेर छुट्टी दिन को कन रे तई हुए। एनरा होन को छुट्टी एने एन्ते एन करले ने पार्टी कोले अचु को तना ले। ते मर इनेनो गे लिंग जार के तालिंग। चबा तातरा लिंग। ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱯᱩᱱᱟᱢ ᱥᱤᱝᱠᱩ, ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱠᱩᱸᱫᱩᱵᱮᱲᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱟ ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱡᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱨᱛᱮᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱯᱮ? ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ 100 ᱡᱚᱱ ᱱᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱮ ᱱᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱞᱮᱞ ᱛᱮᱫᱚ ᱯᱩᱨᱮ ᱱᱚ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱟ 150 ᱟᱥᱯᱟᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ᱾ ᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱫᱤᱝᱜᱟ ᱫᱤᱯᱤᱝᱜᱟ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱭᱮ ᱵᱤᱱᱟ ᱱᱟᱞᱟ ᱟᱪᱩ ᱠᱮ ᱛᱮᱵᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱟᱡᱮ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱤᱭᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱯᱩᱨᱮ 1 ᱢᱟᱦᱤᱱᱟ ᱨᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ 1 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱥᱤᱠᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱥᱩ ᱨᱟᱥᱟ ᱡᱟᱫᱟ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱮᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱤᱱᱟ ᱮᱥᱩ ᱵᱟᱹᱲᱤᱭᱮ ᱫᱤᱝᱜᱟ ᱫᱤᱯᱤᱝᱜᱟ ᱦᱩᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱤᱨ ᱨᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱚ ᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱱᱟᱞᱟ ᱵᱚ ᱟᱪᱩ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱤᱱᱟ ᱪᱤᱢᱤᱱ 1 ᱥᱚᱯᱛᱟ ᱨᱮ ᱠᱟᱵᱚ ᱥᱤᱠᱟᱣ ᱠᱟᱡᱮ ᱨᱮ᱾ ᱤᱱᱟ 1 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱥᱤᱠᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱭᱟ, 1 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱥᱤᱠᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱚ ᱠᱩᱸᱰᱤ ᱠᱚ ᱤᱨᱩᱜᱼᱟ ᱠᱟᱡᱮ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱱᱤᱱᱟ ᱮᱥᱩ ᱵᱟᱹᱲᱤᱭᱮᱱ ᱫᱤᱝᱜᱟ ᱫᱤᱯᱤᱝᱜᱟ ᱜᱮ᱾ ᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱵᱮᱱ ᱠᱟᱡᱮ ᱨᱮᱫᱚ? ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱵᱤᱛᱤᱭᱮᱢ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝ video ᱞᱮᱞᱠᱟᱨ ᱪᱤᱞᱠᱩ ᱵᱚ ᱪᱤᱨᱟᱹᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱱᱮᱞᱠᱟᱱ video ᱠᱚ ᱟᱸᱰᱚ ᱫᱩᱨᱮᱝ video ᱠᱚ ᱟᱜᱟᱨ ᱱᱮᱞ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱥᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱸᱰᱚ ᱱᱮᱱ channel ᱨᱮ ᱱᱮᱞ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱥᱩᱱᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱮᱱ channel ᱵᱚ subscribe ᱛᱮ ᱠᱮ ᱟᱸᱰᱚ ᱯᱩᱨᱮ ᱛᱮ ᱯᱩᱨᱮ ᱱᱮᱱ video ᱵᱚ share ᱮᱠᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱠᱚ ᱵᱤᱛᱤᱭᱮᱢ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾